yak bai mahnai tongo ekdom bosi khanga nai tongo norok takale bosoni mi kumo hapulok jabo mlaga me mokolok nai beji guys tabuk songlai sina yong laga me no chaya ko besari hai no hai lam sogo ani YouTube channel guys sing tabuk lechu buphang tola phaile jak chininok ni lechu buthai nobo ge sing tabuk mukhaisana bagi khanga nai tongo giang ke basui koto lechu khagai dongbo sing mukhaisala nya bagi ta ge borok phaijak parawo ge sing joto no phaile jak parawo mangno thajok thaipung chala nya bagi ta ko lechu buthai rok yang ke papulo ekdom mahantei ke khagai jongo sine lechu buphang ekdom hasesa tolao tongtete nyocherai rok phono mahana jadi kono hari papulo khagai tongo haino ke yang rogo ke tolao buthai tongmani no do ke sarika kom no kisang kha ke yang sakaro kobangma tongmani kono rong phunogene ke joto no khagai akoi chaoi paibe khata ge tabu khai tolao simi kisa tongmani abono no mukhai khaijana ni hanai norok no phunona hanai naimani ta ke norok tini video nai tongdi ke obo ke bini busla beranya phaijak bobo moron lechu buphang tong ke bobo thati hemani ge logyo thebung korma thasati hege kumon chari hanai ke obo bai khai mix khai sing tabu mukhai chalai ke norok tini video Okay guys, finally lechu mukhai engkha ge tabuk chasinai puila ang test khai naiganai somrok thikya gai ko mairang nawi ang tabuk test khaisinai ge sing abun pore jotono dol khichalai norok nai tongdi nangkha som test khainai misi dobo একদম kothok coba sih deh একদম kothok som একদম ঠিক একদম kutuing tongkha মানে tuku di ni dagi tu ngasuno mak sisa chong honge bahagi tu na mana tuku ya belai kothok ekdom sagara di kisah sabara ma hai kali itu jadi ba sama sasin yes sagara bisa bahe ma dong nama sok ciring kagak yang ada kothok mukhi malik bono mukhi kaya bono gusto to tag buti yang nai buti ko mukhi chanda mukhi sa haji rodi puya ko ama khasai si phai ko oke ama yang oke basi koto oke kakak ibu saja tukulu seberapa yang kaki yang korok seborok saya cuma yang ke mana mukang punuk liya itu tolak sim punuk sih deh mukang punuk liya bodo bo kena istirahat kajak selah foto apa berbagai bodo punuk liya bola sijak foto dong mus gang dong jangan nih guys norok takale bosoni mi kumo hapulok jaba kya sabaje chaya khongke chanya je bosoro wachi si phayo he diba bosoro je washa ketal phaimani no sana nango sabaji guys takale bosoni lichibo sala julayo hello guys iko naibe je yongla gabeng tini watuni bagai yongla gabeng mangkha ge norok yongla gabeng sai phuruli hinongke saja man ang sis takhaine fia bang le yongla ro washi pun saya ko tamu first time ge sai phunganya ro na jero tam color tong abang ge yellow color abang ge kisa black no na chabno gray by black khobza giang ka yellow mang na je besna na che yongla tini mamu kha yongla gabeng hi guys
tabuk song la sinai nya je omo yellow color thasung dong wa khe yongla gabeng mo kolok nai beji kisa edom dawang dawang khana har to kha giyang obo edom jibuk musle khasing tong shu chu musle bukro hai genoro ano request khaima bagai chai phono ri nei ang phia ba sai phono kaisi sai je mono chesta khanyai mane try khanyai je angke na ye ta song ngai ko guys tabo bono songnai rawai helebui pai khetai kon hare tok bahan haing tong ekdom niko bini korok sira tok bahan chicken fry khane ja tabo song tong yong la gabeng bahan yang kata song tong nai guys tabuk di sinai ko yongla gabeng bahan ekdom tok bahan haing hai wah ekdom motom hai ha bahan kalau beli ganai tabo ke mon pore normal phunuk sinai ti chaoi bu phunuk sinai wow guys edum kesak to kana hare nong laga beng bahan kai sap to kaya mon nai ke yang chasinai ke guys ani yong laga beng bahan edum kesak sheriti phaikia ke yang tawo no first time chara nai chongbo no wasa kono sa to ye phia ba first time si ke yang tawo horni mai be baksa yong laga beng no chasinai ke bahajani no saimia chaoi kothok ya saimanai ke noromai tongdi ke ko saka shiri tu hekya kita sara yang no yang wati we ekdom tem ekdom phai tongo ke yong laga beng bubui ro baksa ro mo sai tong nakina ke singke ko ro mo tu bunyo sa nang khai ko yang dak sasnai ka setra nyai Em kothok, edung tok bahan kahing ngul lắm. Dan rau này, kita kisah. Không, không ngon. Kita masak nai. Thấu ta nol gon tara yong la gamen usaya ko besari belai kan kothok ekdom tok bahan hai si kuno chelang na kri bono ekdom tok bahan hai de guys ang tau omu bani machanai kusai tongo ke tinin bagi video asa jartin yang nai tata bye bye